yang mahita. Asini roha ma di hamulo dami nasiyan debata amata. Do nasiyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tayo. Amen. Oras ma di hamuka do nga sahapor siyaw. Tunghuelek kami mahita sa luhuna. Dinalako manguda at kaulota. Tungsiyan iyas ni roha do sa kapor siyaw tama. Nabigi hatani di mata asa ujah dihita manguda at kaulota sa dario. Iman atar surat di buku Rom bidutun ayat 20. Aidang dapotak katikora jolma anggu sada dia rupa ni dibata anggo susian na mangulahu pati ay di horpati kido panadaun di dosa. Sebab tidak seorang pun yang dapat dibenarkan di hadapan Allah oleh karena melakukan hukum Taurat, karena justru oleh hukum Taurat orang mengenal dosanya. Ido sahabna dia makadonga sahapor siyaw sada masetak kasdo na niigil ni si Paulus tuhuria Rom. Dia may dia makadongan ima mangulahon hasintongan. Ya jol mahalak na mangulaho kasintongan ni melakukan yang benar itu adalah salah satu tindakan na bui berengot tanah kay ngani batuduhon halak na porsia ibana dangalani patikibi hamu gabi malua alai patikido nama do na kay ngani asa tatada dosay dang nasopor lu patiki di bagasan ngoluta ay siya patikido bui hitataboto halak na mardusan. Alas siya patikido taboto hita nang jauh melangkan dan jauh sudah meninggalkan kebenaran Tuhan. Alas siya patikido taboto na somarsormina bihita. Jala ala nasya patikido taboto gabedang hot hita di aturan nasian debata. Marhitiru dia makadonga sahapor siyaw asa dang bengolu ni jolmay holan tu patiki gabi odolan alay nasa nang manada di dibata ima iko manada imana di asini roha ahadu asini roha dia makadungan dan naso perlu patiki alay juk do tahirala alani patiki hita sehira nau kita nama nau burju dohot na paling badian di tonga-tonga di parangolotan tapi nak songoni alay di hanak nong manada di hata ni dibata hanak nong nitubus di dibata di dok madibagasa tuputong dia may mangulu ibana di hasitongan nasian Kristus. Ya hanak na mangulu di bagasa kasitongan nasian Kristus babay ni mana dang tarura. Ya hanak na mangulu di bagasa kasitongan nasian Kristus ala naung dipitori asinirohan debata dia may dang lomoro hani pertutuhan di mana tuak kadungan dang lomoro hani gabi ima menjadi tadok merupani gabi sikap marbar ibana dia kapardonganan jala dang lomoro hani ibana ima gabi sumber komplit dan lomoro hana alay anak nang mangulu di bagasa kasitongani dia selalu menciptakan damai sejahtera. Dia selalu menciptakan kerukunan, ketenangan, dan ketenteraman. Asetung halak na bangun di bagasa kasih tongan na kagadi hido na ni ihil ni Tuhan pasien na porsiay moholo pe di patolo kasih Paulus tuhuria Rom aso nangadong do sahid ni halak Kristeni sahid ni jorma di pertikiano merasa dirinya yang paling benar ketika ia sudah melakukan hukum Taurat. Aso na somanido unang gabi tahilala alam ninang di bagasa pati kita era na kita nama nasitong alay no balga sitio botta iba mangulu hita di asiniroha nasian debata ay marhiti asiniroha ido
pawah tu hita tabo to hita halak na berdosa. Marhite asiniro haido tabo to hita dia do naso ni halomoni di mata. Marhite ido dia makadong asaha porsial naing masudi ngulut tau. Naing masudi di bagasa ngulut ta ima mar haroroan tuha porsial dohot tuha sinirohani Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Mulia madiho ali Tuhan di mata. Napai untuk kami di bagasan asiniroha rasya kue asa mangulu kami di. Amin.